Halo guys, jumpa lagi di Piso Seri Channel. Oke, di vlog kali ini kita mau mengajak teman-teman semua ke suatu perkumpulan yang ada di Kota Batam ya guys ya. Ini tepatnya perkumpulan orang-orang pekerja yang datang dari daerah Kuala Sawit, Batang Serangan, Kabupaten Langkat ya. Jadi bagi teman-teman pekerja yang ada di Kota Batam yang berasal dari Kuala Sawit, diharapkan bergabung di perkumpulan ini ya guys ya, supaya semuanya saling mengenal begitu dan supaya kita mempunyai keluarga di Pulau Batam ini begitu guys. Nah, ini kita sudah sampai di lokasi ya guys ya. Ini tepatnya di Baloi Kolam ya. Nah, ini merupakan rumah tuan rumahnya guys. Kali ini tuan rumahnya di Baloi Kolam ya guys ya. Mejuah-juah kita kerina. Mejuah-juah. Kami, aku si mewakili lebe si bas Perpulungen. Sungai Panas atau Batam Center sekitarna. Kami mbue kataken bujur man kita kerina si perkumpulenta pasken kalak Karo Kuala Sawit nari. Nina pe mbue kataken kami bujur man ntah pe, ntah bukan bapa, ntah pe sembuyak, ntah ondong. Mbue kami melala ngataken bujur kerna kehadirenndu, reh kam hadir pasken rumah tenda. Nah, jena pe ntah lit kekurangen pasken pengidangen kami, ntah pe pengalo-ngalo kami sekalak-sekalak, kami kerina minta maaf. Enda labo kata penutup, lit nge sambungenna. Ya, sambung. Ya, Bos. Oh, iya. Pertama lebe, kami Bengkong sekitarnya mengucapkan mohon maaf lahir dan batin lebe man banta kerina. Meriah kal ukur kami ban kita enggo pulung di rumah enda. Toto-tota gelah ke depannya tetap seperti ini gitu dan tetap semakin maju gitu. Amin. Tidak perlu segerana, itu nang bapak tambahannya ya. Oh, ini nomor, Bu. Saya gelar dulu. Merga kai? Oh. Aku pelaku Abdul Muan Sitepu, aku tading bas Simpang Rambutan, aku anak Alan Sitepu, pulangku Nauli Sitepu. Aku tading jenda bas Sungai Panas. Bujur, bujur. Bujur ka kataken kami man bandu si jenda, iberekenndu ka kesempaten kami ngerana. Bujur kataken kami man Tuhan, sehat-sehat kita kerina. Amin. Adi enggo ban kena bagenda perpulungen kena, teruslah nimajuken bage, ola mundur. Adi si lit mbaru pe, iajak ia ikut gelah nterem. Kira sada kutan kap kena enggo jadi enda. Si japa nari pe ia di Kuala Sawit nari enggo ersada bage. Kurang ras senina nina di bas kita agama Kristen. E makana tetap harus ermajuna perpulungen Kuala Sawit. Amin. Sehat-sehat kita kerina. Amin. Bujur ise si nambahisa. Bagi kami sitik nari ya. Pertama, salam selamat malam. Selamat malam banta kerina. Kami khususnya si reh kuta nari merasa disambut luar biasa. Kami senang kali. Nggak merasa asing gitu. Karena sambutan kalian sama kami itu kayak keluarga banget. Jadi kami pe jenda, baba kena ku ja, baba kena ku je, terus kalian juga undang kami ke pertemuan ini. Rasanya kami ada di antara mereka, di antara kalian gitu. Terus ada kan kami kita kerina, bage la kami nari canggung jenda. Jadi kami pe ngataken bujur man kena, kena enggo lit perpulungen kena bagenda jenda, sada keluarga. Jadi ise pe misalnya lit tandang kuta nari ku jenda, kami la nari, la nari sangsi. Depan pasti yakin kami ini kita keluarga si ngepkepsa bage, bagi baru-baru enda permen kami di cat enda, ke kami alu-alu kena ia mehuli, anggap kena ia bagian dari keluarga, senang kami bage. Jadi kami pun terima kasih sebanyak-banyaknya. Khususnya man bebere lah ya, Yuna ya. La nari kempu. Enggo luangken waktundu, tenaga dan segala macamnya sama ini juga, nyonya di sini. Kami senang kali lah. Terima kasih. Mungkin la kami pagi si balasna kebaikan kena ya. Tapi kami percaya Tuhan si masu-masu man kena kerina. Segelah kena di perantauan ini sukses luar biasa, kami senang. Oke, mencapai. Terus pe pagi kami, alu-alu kena ya. Kayaknya kami betah kali di sini. Betah kali jadi nggak mau pulang. Iya, karena terlalu nyaman kami kalian buat gitu. Enak kali. Pokoknya terima kasih banyak-banyak kali lah. Jujur ya. Iya, sekalian kami permisi man banta kerina, hari Rabu enda kami mulih ku kuta ka. Jadi, kena urus kami surat pindah. Sehat-sehat kena tadingken kami, bage pe kami si mulih berkat ku kuta, selamat sampai tujuan. Ada nanti pertemuan kita, ada kena ku kuta pe atau kemana, bolehlah. Kalau ada yang pesta-pesta di sini juga, mana tahu kami lagi punya kesempatan, kami akan datang. Karena kami udah bahagia kali kalau itu. Bujur ras mejuah-juah kerina. Kami tim penasehat bagilah kita ke sini. Ngataken bujur kan kami, kami tuan rumah. Ya, karena kai keren kami ku jenda, pulung, e pe enggo isiapken juga pangan, ras inemen bage kita sudah ibebasken perpulungen enda jedah nina, jedah pe muka lengkap bage. Tapi bas enda sitik, selama enda, bakal beli kita piga kali, lima, enam, piga. Kita pulung enda denga si kira-kira si agak bedana sitik. Kerna kai maka beda ningku? La kita jenda si pulung. Nah, enda sada kemegahen. Nah, kena kai bage ningku. La isangka-sangka. Anak kutanta si jenda kan tu, pas kita pulung bagenda, bagenda. Jadi, walau pe mejile la mejile sa perpulungen enda, tentu saja si mulih pe ku kuta ia mbawa berita si meriah. Karena gua perpulungenta jenda, sikat bage ia. Ola pagi sempat mbawa keluarganta si mulih ku kuta. Ih, bukan main perpulungen kalak ndai jala. Bage ia. Tambah-tambah se, adi kekurangen ningen, pasken pengarahen ningen, bas kami nari, man bandu kam kerina, ras-ras kita kerina bagenda, kami payo denga kami. Langa belit akap kami kekurangen ras pengaturken panitia, ketua, bendahara ras sekretaris. Si enda langa lit ka kami